Silakan. Ansip. Ansip bisa kayak layangan. Sialan banget lu. Eh, Mali, dengerin. Siap, Bu. Lu bilang sama tuh orang, gua mau nuntut tau nggak sekarang 2 miliar, tau nggak lo? Gua jadi rugi, gua jadi nggak jadi, tau nggak? Gara-gara lu orang. Panggil. Beneran lagi lapar ya? Mau aja. Eh, jangan nipu. Tadi namanya lu kata siapa? Suroto. Terus sekarang namanya lu si D. Pak D. Manggilnya anak-anak itu ke saya Pak D ini kan keponakan. Pak D. Ya Allah ya Robi. Pak D. Lu minum apa tadi? Kopi. Ditambahin lagi. Haus. Nah, biar anak kecil, Mas, anak kecil. Ya terang aja anak kecilnya begini yang tua bangkanya ngeduluin. Mana Pak D? Lagi lapar main bola. Ya. Bakalan wah, enggak Pak D. Main bola jangan sampai perut kosong. Kosong Pak D. Isi, ayo, ayo, ayo. Ada perut kosong bahaya Pak D. Bahaya. Iya kan, Mas? Eh, ini apa-apaan, Bang? Ini si Suroto. Lihat, lihat. Ini ngapain lagi duduk-duduk di kursi gue? Eh, Ini Pak D. sejak kapan ini fotonya? Turun. Siapa itu Pak D? Pak D siapa sih? Ini Pak D pembantunya. Kakaknya, kakaknya. Kakaknya Kakaknya siapa? Firman. Saya kakaknya Firman. Lalu ngapain duduk di sini? Ah, mau ya biasa toh, anjang sana. Anjang sana. Perkenalan, saya kan orang baru. Iya. Gitu loh, Nyoa. Eh, Nyoa, Nyonya. Pak D, Pak D. Diemin aja sih, Bang. Bakal emak. Bakal kantongin, kantongin. Eh, lu jangan kurang ajar kalau bertamu ke sini. Ini mak lu nih, ini mak lu nih, ini mak lu nih, ini mak lu nih, ini mak lu nih. Ambil, ambil, ambil. Kasihkan mak. Nih, nih, ambil nih mak lu nih. Lu lagi ngapain lu di situ? Panggil Pak D, suruh makan yuk kita makan. Eh, Ulang tahun. Ini rumah gue apa rumah Pak D? Rumah gue apa rumah Pak D? Ini tamu dari mana sih? Sebelah. Sebelah, Mbak. Allahu Akbar. 10 aja macam ke si Mas. Oh, rame. Rame. Kok nggak dilaporin aja sih, Bang? Bang, Rumah mari, Mas. siapa? Mari. Tapi kenapa mirip ya Mas ya? Ini dengan Mirip ya? mirip. Sama ini anak-anak ya? Ya, memang satu perusahaan. Oh. Masih satu nenek mo, anu, Nenek moyang. kakek-kakeknya itu mas, satu jurusan gitulah. Bang, mendingan panggil sinirin deh, suruh panggil Hansip. Pak D buat bapak ya. Iya, iya. Pak D bawa. bakal emak. Ren! Bawa, bawa. Yuk, pulang Mak. Ini kok dibawa-bawa sih piring gue? Jalan, Bakal emak, bakal Jalan. emak, bakal emak. jalan lo. Lu pergi Jalan ke lu. sana. Udah, Jalan lu. Kalau udah kenyang, udah. Kalau udah kenyang, sana, sana, sana. Sana, sana. Nanti saya bawa ke sana. Itu enggak gue mau sarapan nih. Gua mau Ada apa sarapan. kan? Kan? Ada apa kan? Lihat, lihat, kunyuk-kunyuk usir. Wah, Bikin rusak aja. wah, Lurusin, Ren. ini Lurusin. pada pesta di sini. Konyol deh. Lu ngapa nggak ngajak gua? Bakal emak nih. Abang Ren. Eh, lu nggak usah dikasih-kasih sinirin. Tuh gua punya. Taruh situ. Ini jangan dibawa. Ngajak-ngajak ke sini. Bakal emak. Ini mau dibawa kemana? Wah! Wah! Eh, mejanya ketinggalan. Eh, ini Rin, Anak-anak. Hei! Anak-anak, anak-anak. ini orang gila dari mana sih? Ini orang sebelah. Lu tahu? Baru tadi ketemu di depan di situ. Iya. Emang kenapa nyonya? Lu sekarang lu panggil si Mali. Hansip tuh suruh ke sini. Suruh ngapain? Suruh periksa dia identitasnya. Tahu-tahu dia maling, mau ngerampok, mana kita tahu. Oh. Lurusin situ. Oh, bener juga ya. Di sini banyak rampok. Hah? Banyak rampok. Ya, soal rampok sih ya. Ya tapi nggak semuanya ngerampok harta, ngerampok makanan juga bisa. Ringan itu. Emang kalau di negaranya kagak ada gituan tuh? Hmm? Lingsang begitu nggak ada? Ada. Tapi saya jarang nemu gitu. Tenang-tenang sini ya. Ya, ya. Tenang-tenang. Ya, jangan repot-repot. Kenapa? Panggil Hansip. Oh iya, sebaru mau pergi. Ini Jangan repot-repot loh. enggak repot-repot. Habisin Udah, aja ini udah semuanya. cukup. Ini aja udah Ah. cukup. Ini piring yang dua siapa yang colong? Ya, Piring dua siapa yang ah, colong? dipinjem bawa pulang. Oh, dipinjam. Pinjem. Ntar kan kembalikan. Siapa? Gue sekarang minta sama lo periksa ini orang gelap. Terang. Pokoknya lu urusin. Emang sakit, ya, Rin? Hah? Sakit. Kelenger. Bawa ke rumah sakit dong. Ini maksudnya dia nggak punya surat, apa punya surat keterangan apa kagak, dia orang baru, periksa. Ah, oh, gigi aja sih sweater. Bapak Pucung. Adepin terus, adepin. Menggaru apa? Saya mau bertanya kepada Bapak. Ya. Saya siapa namanya? Dek, sini dek, tolong, Lah, Dek. kan sih nama sendiri lupa. Kenapa? Orang suka bingung dijadikan hansip. Aku temenan ah. Orang sama namanya sendiri aja nggak tahu. Mas, Ansip namanya udah Ansip. Periksa biar bener. Tenang, saya kan petugas. Yang menjaga lingkungan ini kalau nggak ada saya siapa lagi? Jangan makan naik. Nirin. Apa sih? Siap, Bu. Kok malah ribut? Gue suruh urusin tuh orang tau nggak? Tuh periksa udah belum? Ini ngajak ngomong aja, saya diganggu jadinya sama dia nggak bisa ngomong. Lu kalau ngomongnya lu. Gimana sih, Rin? Sekalinya ngomong sama nama lupa lu kagak ngomongin lu. Dan lu kagak ngomong kagak apa gua nyami salahin. Oh, lu lagi. Dianya kagak ngomong. Nah, lu. Dianya kagak ngomong. Nyonya apa gimana sih lagi? Nyonya maklum itu nyonyanya emang lagi begitu, dia suka ini. Periksa itu periksa. Jadi saudara selama ada di sini belum pernah laporan. Ini dia nih harus diperiksa nih. Yang ngadepnya jangan kemari ke sono tuh. Ngadepnya jangan kemari ke sono. Pak, Halo. siapa di situ? Ada di situ siapa? Ini telepon mendadak. Udah balik? Udah. Baru nyampe di halo-halo aja, Pak. Siapa? Kapan selesainya Mali? Abis ini ganggu terus, Pak. Saya nggak bisa bicara. Ini nggak jadi gue buat buang-buangan sih. Mali, Siapa? gua udah bilang berkali-kali. Siapa? Jadi orang yang bener. Saya juga kayaknya bener banget, Pak. Coba gue pengen dengar lu tanya dia. Silakan. Nah, nih Bapak saksi pengen tahu omong aja. Coba. Jurusnya kemana sih kan? Coba tanya lo, gue pengen lihat. Emang tangkelannya kagak. Bapak tahu kan pelaturan di sini? Setiap warga yang datang baru harus laporan. Apabila tidak laporan, Bapak tahu pelaturan di sini. Ah bener. Lapor kepada Itu siapa? apaan tangan lo? Pak, tangan saya. Nunjuk tinggal nunjuk, nggak ada yang nunjuk sampai nafsu itu. Angkat. Kuku sampai nangkep di kue. Lah kuku. Bapak, ngikut. Makan. Lah kuku sampai nancep. Apa maksudnya bilangin dia tentang pelaturan di sini? Bilangin gue begitu aja tuh, begitu jangan ditonjok begitu. Loh, nah gue nonjok dah. Pelaturan. Tanggung jawab. Tanggung jawab. Tanggung jawab. Siap. Halo, halo, ibu kota Pariangan. Halo. Ini lagi lo. Lu mau jadi nyanyi sih? Abang! Lu bisanya cuma niup trompet gituan. Ini lagi juragan disuruh naik, lah dia udah sama juga kayak tukang ini lagi begini-begini. Ini yang kayak setrum, udah alo-alo gua ngikut. Bukan siapa nggak suruh naik. Gua nih kapan tenangnya sih? Lah siapa yang tahu? Lu gimana mau bunting, tau nggak kalau gua berisik terus? Habis, Ini bagaimana jadinya? kenapa bunting? Sudah, Bu. Saya seorang petugas. Bisa saya atur segala persoalan ini. Yang penting kan saya bisa selesaikan. Mali! Ansip, ansip bisa kayak layangan. Sialan banget lu. Mali, dengerin. Siap, Bu. Lu bilang sama tuh orang, gua mau nuntut tau nggak sekarang 2 miliar, tau nggak lo? Gua jadi rugi, gua jadi nggak jadi, tau nggak? Gara-gara lu orang pada berisik, pada ribut. Nggak jadi apa? Hah? Nggak jadi apa, Bu? Nggak jadi apa? Nggak jadi apa nih? Apa yang nggak jadi? Apa yang dibawa? Apa yang jadi? Apa? Bang, Apakah? Diam! Nggak jadi. Apaan yang nggak jadi? ya ayah kan udah bunting 3 hari. Ah. Sekarang gua jadi bocor lagi, tau? Oh, kalau begitu. Nggak, Bang. Hansip, Hansip. Kenapa? Panggil tukang patri. Siap.